Kochani, wtorek rano, a ja mam troszkę urlopu do wykorzystania i jestem na terenie Muzeum Śląskiego. Możecie powiedzieć: Asia, co ty robisz? Środa, we wtorek byś miała bilet za darmo. Miałabym, ale dzisiaj nie idę tam, gdzie chodzą z reguły turyści, ponieważ będę szła do maszynowni pewnego szybu Bartosz. No i oczywiście trzeba było dostać zgodę, więc na co dzień się tutaj nie znajdziecie tak ad hoc. Dlatego oglądajcie ten film. Parowy wyciąg szybowy Beniamin został przemianowany na Bartosza dopiero około 1936 roku. Parowa maszyna wydobywcza, która obsługiwała szyb, powstała w 1892 roku w Iselburgu, w obecnej Nadrenii Północnej Westfalii. Zaś w 1893 roku zaczęła pracę w ówczesnej kopalni węgla kamiennego Ferdynand, późniejszej Katowice. Maszyna jest wyposażona w dwubębnowy nośnik gliny o średnicy 7 metrów. Porusza nią bliźniaczy silnik parowy leżący o średnicy cylindrów 1100 mm i o skoku tłoka 2000 mm. Jest to najstarsza i najdłużej funkcjonująca maszyna w górnictwie na dzisiejszych ziemiach polskich, działająca nieprzerwanie do 1996 roku. Intensywna praca, pomimo niemal niezawodnej konstrukcji maszyny parowej, doprowadziła w latach 80. XX wieku do poważnej awarii silnika. Eksplodował wtedy lewy cylinder, czego skutki widać do dziś, na przeciwległej do niego ścianie. Skutki awarii zostały w pełni usunięte. Dzisiaj maszyna poddawana jest okresowej konserwacji i oczekuje na uruchomienie ruchu turystycznego. Sam szyb drążono od około 1834 roku. W 1840 roku miał zaledwie 25 metrów głębokości, zaś w 1997 lekko ponad 308 metrów. Jako pierwszy w rejonie był wyposażony w pompę odwadniającą wyrobisko, dzięki czemu można było przejść na niższe pokłady wydobywcze. W 1893 w Beniaminie działał już podziemny przewóz linowy o długości 1460 metrów, stanowiąc drugą tego rodzaju innowację w górnośląskich kopalniach. Decyzją Śląskiego Wojewódzkiego Konserwatora Zabytków zespół zabudowań szybu został z dniem 31 sierpnia 1999 roku wpisany do rejestru zabytków pod numerem B/6/99. Na stronie gwarkowie.pl znajdziemy bardzo ciekawy tekst. Ocalić od zapomnienia. Szyb Bartosz II. Historia nieznana. Wspomnienia. Serdecznie polecam lekturę, a tymczasem co ciekawego piszą o historii kopalni. Po przyłączeniu Górnego Śląska do Polski po powstaniach śląskich nazwę spolszczono na Ferdynand, a w 1936 roku otrzymała nazwę Katowice. Wspomnijmy, że w czasie okupacji niemieckiej ponownie nazwano ją Ferdynand, natomiast po zakończeniu II wojny światowej od 1945 roku do 1953 roku nosiła nazwę Wielkiego Wodza Narodów – Stalinogród. Szczęśliwie od 1956 roku kopalnia wróciła do polskiej nazwy Katowice i z taką nazwą została zamknięta, stanowczo za wcześnie zlikwidowana po 177 latach istnienia. Kopalnia przygotowana była do wielu jeszcze lat eksploatacji bardzo dobrej jakości węgla. Kopalnia nadto prawie zawsze przodowała w regionie w wykorzystywaniu nowoczesnych maszyn i urządzeń do eksploatacji węgla, jak również stosowała prawie wyłącznie podsadzkę płynną. No to dobra, trzeba wracać do pracy, ale naprawdę mega pouczająca wycieczka, wspaniałe miejsce. Bardzo dziękuję Muzeum Śląskiemu za możliwość wejścia tutaj. Strasznie mi się podobało i naprawdę nie mogę się doczekać, aż to miejsce zostanie udostępnione po prostu dla takiego komercyjnego ruchu turystycznego. Naprawdę jest o czym opowiadać, jest o czym się uczyć. Katowice też mają tradycje górnicze i mimo że czasami dzisiaj o tym niektórzy zapominają, to kiedyś przecież było typowo górnicze miasto. Dlatego
w ogóle mega polecam wizytę w Muzeum Śląskim, bo jest to absolutnie niesamowite miejsce. Kryje jeszcze wiele tajemnic tutaj ten kompleks po KWK Katowice i mam nadzieję, że w ciągu najbliższych lat będę mogła jeszcze więcej tych tajemnic poznać.